Federasaun Desportivas Timor-Leste ho Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, hamutuk ho atleta Asia Games tinan 2023, halo despedida ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Serimónia despedida ne'e hala'o iha Palásiu do Governu Dili, kuarta-feira, loron 13 fulan Setembru tinan ne'e. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o parabéns ba atleta sira ne'ebé prepara an no esforsu atu manán iha eventu ASEAN. Agora, hakarak manán. Mas ita komu atleta, ita-nia objetivu maka halo saida mak ita bele, ita tenke halo. Ita fila mai, imi iha ona esperiénsia ida-ne'e, depois hamutuk ho responsavel sira, ita organiza fali eventu ne'e. Tinan ida ita halo ne'e, hanesan hahú ne'e, tinan ida seluk ita halo iha Maliana ne'ebá, tinan ida seluk ita halo iha Baucau ne'ebá. Why not? Tanba desportu eduka, eduka, eduka mentál, hadi'a fíziku, hodi joven sira bele prepara an ba ba imi, dezeju susesu ba. Husu, ne'e dezeju. Husu maka dixiplina, obrigatória, para fila fali mai ema basa liman nia oin. Ofisiál Taekwondo Timor-Leste, Mateus Soares esplika, durante ne'e atleta sira prepara an no hela de'it iha uma, konsentra ho tinan kotuk ne'ebé atleta sira tama kazerna no hetan de'it subsídiu alimentasaun. Atleta taekwondo ne'ebé preparadu kompete iha ASEAN mak Ana ba klase kilograma 49, Teresa kilograma 53, Cerílio joga iha kilograma 58, no Soze joga iha 63 kilograma. Reportajen Novai Magno, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.